Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav los ua ib daim video qhia txog ntawm lub cov phooj ywg uas nws xav tees duab rau nkauj los yog tees nkauj rau duab los yog tias tas to video, tees video na yom. Yog nej leej twg ho paub lawm los kuj tsis cas, tiam sis xam lab cov uas tsis tau paub na yom, cov uas nws tseem xav txiav nkauj rau duab, txiav duab rau nkauj los yog tias tas to video na yom, ces hnub no kuv yuav ua daim video qhia rau nej siv txog ntawm lub program KineMaster no na. Nws tias KineMaster no, ces kuv qhia, yog li ces peb sawv daws sib pab saib mus saib tau na. Ua ntej tshaj plaws koj tsum nkag mus hauv Play Store los yog tias Google los tau yom. Koj mus ces koj nkag mus hauv Play Store los tau, Play Store rau kom nws yooj yim na yom. Koj nkag mus ces koj cia li sau kiag hais tias KineMaster no ces KIN, KIN ces lub no no na, lub qab no KineMaster no, lub uas nws pes hub xim liab liab tus sau tus K no na. Ces nyob li ib yam no ces koj nkag los yam no, kuv li ces kuv twb tiv taab tau lawm, kuv twb nkag los kuv twb tiv taab tau lawm ces cia li nkag mus. Ho yog nyob li ntawm nej cov nej tsis tau paub tsis tau tiv taab no yom, ces nej nkag mus tiv taab tag ces tiv taab zoo yam tej program tham ma das, tej game tham ma das xwb na, nws tsis muaj rau email, tsis muaj rau dab tsi li na, cia li tiv taab tham ma das xwb ces cia li nkag mus. Nws pes lub hub zoo ib yam no na, thaum nej nkag kiag los rau hauv ces nws zoo ib yam no na. Yog tias nyob rau li cov xov tooj iPhone npom lawv cov ntawd thiab no mas nws kuj tawm lub hub ib nyuag txawv me ntsis no thiab, tiam sis yog tias nyob rau Huawei thiab nyob rau Samsung na yom, cov pab phej xov tooj no ces nws ces tawm zoo ib yam nkaus li na, zoo ib yam tam sim no kuv lub no nws yog Huawei na yom, Huawei ces nws tawm zoo ib yam no. Ces thaum nws nkag los ib yam no, cov no mas yog cov no sab tom no es pom pom no mas yog kuv cov video uas kuv kheev txiav lawm. Yog nyob li nej yuav txiav video ces nej thiab rau nkauj los yog tias txiav dab tsi ces nej nkag los no ces lawv kom yus lwaj qhab naj tias yus yuav xaiv na yom. Yog tias koj lwaj qhab naj kom loj loj pom saib rov tav tau saib rov ntug tau ces lub lwaj qhab naj lub no. Ces thaum koj nkag los rau hauv no ces nws zoo yam no. Ces qhov thawj thawj tshaj plaws ces koj yuav tsum nkag mus muab cov duab los ntej yom, cov duab thiab cov video los ntej na yom. Ces thaum koj nkag mus ces koj nkag mus rau qhov saum no na, zoo ib yam qhov ntawd na yom. Nws muaj qhov cov tom no mas kov tsis laib na yom, qhov lub voos ua kheej no yom, qhov qab no nruab nrab kiag no mas koj xam maj thaij thoj xos los yeej tau ib yam thiab. Yog koj thaij thoj xos ces qhov tom qhov nruab nrab liab liab no, tiam sis yog koj tsis thaij thoj xos es koj tas to video los yog tias tas to duab nkauj na ces koj nkag qhov saum no na, qhov dawb dawb saum no ces nws tawm los na, nyob zoo ib yam no ne. Ces nws pom rau cov nkauj, cov duab, cov nkauj, cov video, cov duab rau koj xaiv. Los tus yaj tias yog tias yog koj yuav xaiv tas to video na yom, yog tias koj tas to video ces nyob li ib yam no kuv muaj nyob ntawm no kuv kuj muaj duab, muaj video, muaj nkauj. Yog tias koj xav, koj ho xav tas video no ces koj tau tek qhaub pais ces koj cia tek tek ntxiv ces cia li kov qhov maim tij dawb dawb nyob saum no xwb. Tiam sis no kuv yuav ua txiav li nkauj na, txiav nkauj kuv muaj duab txiav rau nkauj na. Zoo tam sim no kuv nkag mus lwaj duab na yom, kuv nkag mus los tus yaj tias kuv lwaj ib daim ob daim, kuv lwaj li ob daim duab no tas ces kuv tek qhov dawb dawb ua maim tij nyob saum no yom, ces nws los tau los ib yam no na, ces pom nkauj cov duab nyob hauv no na. Ces nyob yam li no ces yog los tus yaj tias yog tias koj xav kom nws ua daim, yog tias koj muaj duab tsawg tsawg xwb na yom, ces koj tsis txiav duab no ntau sib to, yog koj txiav ib daim duab lossis ob daim duab tsawg tsawg ces koj xam maj muab tek ib teg hauv no daim duab hauv no kom nws muaj xim daj daj yam no ces koj lwaj pais ntev ntev ib yam no. Tiam sis lwaj pais tod ces nws yeej ntev ntev lawm, tiam sis yog tias koj tsis xav yam ntawd koj muaj ntau ntau daim duab no ces koj xam maj koj koj tau ntau daim duab ces koj maim tij saum no ces nws los yam no. Ces tam sim no ces nws los yam no yog tias koj xav ua nkauj los tso na yom, ces koj nkag mus tom qhov video, lawv sau tias video muaj tus Kawm maim nkauj tom no ces nkag los rau hauv no ces tawm ib yam no. Ces koj mam li lwaj koj cov nkauj ces nws yeej nyob rau ntawm qhov no, lawv sau tias pheem no na yom, pheem no. Nws muaj nyob rau ntawm no zoo yam li kuv cov nkauj uas nws muaj nyob rau ntawm no. Ces koj xam maj lwaj rau lawv tus yam tias kuv lwaj na yom, kuv lwaj zaj nkauj zaj no. Ces thaum koj kod kiag no ces nws yuav tso zaj nkauj no koj mloog no ces koj lwaj saib puas yog, yog tias yog ces koj mam li teb rau zaj nkauj liab liab no, nws muaj qhov tso thiab qhov muaj tus maim npuaj yom, ces koj teb rau tus maim npuaj tag ces nws, yog tias koj teb rau tus maim npuaj lawm ces nws yuav tawm zoo yam zaj nkauj rau hauv no ces koj mam li teb qhov maim tij dawb dawb saum no ib thib ntxiv. Ces li no ces nws pom zaj nkauj lawm, pom zaj nkauj rau no lawm. Ces zoo yam no ces koj saib kuv tso zoo li no xwb, tau yam no. Yog tias koj xav kom ntev no ntau duab ces nws yeej ntev mus, yog tias tsis koj siv tsawg ntawm lawm ces koj xam maj nws lwaj no mus los yeej tau. Lwaj kom ntev tshaj no los yeej tau na. Los no kuv lam ua rau nej saib. Thaum koj teb ua daim ntawd tag mas koj nco ntsoov yog thaum koj rub qhov ntawd tag yam ntawd mas koj yuav tsum teb qhov dawb dawb saum no thiab, kom rov qab los pom rau lub hub zoo yam plaub ceg tsib ceg no mas, plaub ceg no mas koj mam li tso mas nws thiaj li nyob. Koj saib. Zoo li no xwb, ces thaum koj yuav xav npas thwj no ces koj, qhov no mas cia rau video kuv yuav xav tau pais na yom, kuv mam li qhia rau nej tias video npas thwj li cas na yom. Ces ua tsaug ntau rau cov phooj ywg uas nej pab nkag los saib kuv daim video no thiab. Yog tias cov uas tau paub lawm los kuj saib, kuj yog xav txiav video rau nkauj, txiav duab rau nkauj kuj mus siv mus load los siv yom. Yog nyob li cov phooj ywg uas nws twb paub los yog kuv qhia tsis tshua tau khaub thuab los yog suav twg tsis tau qhia los kuj thov zam txim thiab. Es ua tsaug uas nej pab saib kuv daim video no. Yog leej twg ho nyiam lub txoj kev txiav duab rau nkauj ua video lub txiav video tab tom video no ces thov caw pab kod like thiab kod subscribe los yog tias pab tiv tam kod tiv tam kuv YouTube no na yom. Es kuv ua rau kuv yuav neb nam kas txiav duab teej nkauj teej duab teej video mus tom ntej no, daim video tom ntej no nej thiaj pom thiab nej thiaj tau saib coj mus xyaum ua coj mus siv na. Es thov ua tsaug ntau na. Es kuv hnub no kuv tsuas los qhia nej li no xwb, lwm zaus mam li qhia dua na.